S'at a fàcher sàpadu in prata Santu Predu s'interru de Papa Francesco mortu pro un'ictus a sas sete e trintachimbe su lunis de Pasca. A su Papa che l'ant picau a sa capella de Santa Maria ube ant fatu su ritu pro aberguare sa morte. Est istada una nova arribada a s'ispessada chi at fatu su ziru de su mundu a sas deche mancu sete minutos. A pustis de trintoto dies de ricòveru in su Gemelli, Papa Francesco est mortu in domo in Santa Marta. Como a Roma an a arribare sos capos de istadu dae totu su mundu e sun arribande fintzas totu sos cardinales chi an a deper partecipare a su conclave pro elèghere chie at a picare su postu de Francesco. Su Papa aiat zai fatu testamentu su bintinobe de làmpadas de su duamiza e bintiduos, dande inditos de comente che l'interrare. Sa tumba l'at chèrfia in sa Basìlica de Santa Maria Maggiore, in sa terra nuda, chentza lussu particulare, chin d'un'iscrita ebbia, Franciscus. In su testamentu su Papa dat s'ùrtimu messàgiu pro sa pache, a pustis de totu sos apellos fatos in s'ìnteri de sos dòich'annos de pontificau. Sa suferèntzia chi est arribada in s'ùrtima parte de sa vida mea l'apo donada a su Sennore pro sa pache in su mundu. Sa die a pustis de sa morte de Papa Francesco, s'ammentu suo est bivu in su coro de fideles e religiosos. Moghende dae sa Basìlica de Nostra Sennora de Bonaria in Casteddu, a sa cale su Papa fit ligadu meda e ue sa presèntzia sua in su duamiza e trèichi at lassadu unu sinzu profundu. Sa comunidade de Bonaria, a curtzu de su Papa in s'ìnteri de sa maladia, su bintichimbe de martu at detzisu de l'iscrìvere una lìtera, unu messàgiu chi su Papa at letu e at rispostu. Tàtari puru est partètzipe de su dolore de su mundu intregu pro sa morte de Papa Francesco, una figura istimada, semper a curtzu a sa zente comune, chi at lassadu unu sinzu forte fintzas in sos fideles sardos. In sas crèsias de sa tzitade an ammaniadu mamentos dedicados a precare pro saludare su Papa. Su pìscamu de Nùgoro e de Lanusè at ammentadu sa figura de Papa Francesco e cras in Santa Maria, a sas oto de sero an a bizare precande. Jòbia l'an a fàghere in Lanusè semper a sas oto de sero. An torradu a cumintzare a los chircare arveschende a custu manzanu a sos duos frades de Terranova chi non s'acatan dae sàpadu. Giuseppe e Lorenzo Deiana, binti e bintibator annos, sun issios su dechenoe a manzanu pro fagher pisca isportiva in su gulfu de Terranova. Cando non sun torrados a domo a borta 'e die, comente costumaban a fàghere, sos familiares an dadu s'allarme, ma galu sas chircas no an àpiu resurtados de profetu. Oje, in prus de sos òmines de sa Guàrdia Costiera de Terranova, su nùcleu SAPR chin sos drones de Nùgoro e Casteddu, un'elicòtero de su repartu bolu de S'Alighera, sun intrados a modde fintzas sos ecoiscandàllios. Sas chircas las sun fachende mescamente in sa zona de Capo Figari, ube an acatadu in mare unu giubbotto salvagente, istivales e unu zàinu chin d'una canna de pisca chi sa mama de sos pitzinnos at connotu. In campu fintzas unu mezu subàcueu adatu a traballare in profundidade, un'iscanner sonar de pretzisione postu a disponimentu dae unu privadu chi sun chertorende su tretu de mare chi andat dae Terranova a Golfu Aranci. Medas sos tzitadinos e sos volontàrios chi ant rispostu a s'apellu de sa mama de sos zòvanos in sos social, Simona Deiana. S'ùrtimu sinzale de sos duos frades, cussu de unu de sos telèfonos cellulares, est de su dechenoe a borta 'e die. Una cella telefònica che l'at colliu in unu tretu de mare a curtzu de s'ispiàgia de Nodu Pianu. Oje, dae cue, ant torradu a cumintzare sas chircas pro sichire fintzas a s'ìsula de Taulara. Sa sagra de sos agrumes de Muravera, arribbada a sa editzione nùmeru chimbantunu, est unu de sos mamentos prus importantes pro sa valorizatzione de s'identidade culturale de su Sarrabus, tzelebrande traditziones, costùmenes, mùsica e su ligàmene profundu intre comunidade e territòriu. S'inauguratzione de su Visitor Center in Casteddu afòrtiat custa missione, ghetende unu ponte culturale intre Muravera e su restu de sa Sardigna. Pro mèdiu de esperièntzias immersivas e contenutos multimediales, su centru promovet unu contu meru e sìncheru de su patrimòniu locale, favorinde unu turismu sustenìbile e informadu. S'obietivu de su Visitor Center est pròpiu de promòvere e atirare unu turismu de calidade, chin sa proposta de esperièntzias immersivas chin sa realtade virtuale e chin contenutos multimediales. Sa morte de Papa Francesco at mudadu su disinnu de sa Sèrie A. Sa Lega, difatis, at detzisu de trantzire totu sas garas in programma eris pro las recuperare cras. E duncas sa partia intre Casteddu e Fiorentina l'an a jocare cras a sas ses e mesa de sero. Su parègiu intre Empoli e Venètzia est istadu profetosu pro su Casteddu e como sunt chimbe sos puntos de distàntzia dae sa zona prus metzana. Unu resurtadu bonu chin sa Fiorentina diat chèrrere nàrrere a fàghere unu passu a dae innantis pro si sarvare e tando Nicola e cumpanzos como non podent faddire. Pro s'iscuadra de Palladino non sunt istados mamentos fàtziles, a pustis chi sa Lega at rinviadu sa partia, est dèpia abarrare in Sardigna una borta annulladu su bolu a continente e at àpiu dificultade a acatare locu pro dormire e campos de allenamentu. Pro cussu su Casteddu at postu a disponimentu sas istruturas de Asseminello pro si pòdere allenare pro sa partia de cras. A manzanu in campu sa Fiorentina e a borta 'e die su Casteddu. In sa cunferèntzia pro s'imprenta de chenàpura colada, Nicola at ammìtiu chi in custu mamentu s'iscuadra depet dare carchi cosa in prus pro arribare a su resurtadu cantu prima, cumintzende pròpiu dae sa gara contra sa Fiorentina. E sa Fiorentina est un'iscuadra de calidade chi est giocande fintzas in sa Conference League, ue pro su 'e tres annos in fila a pare est arribada in semifinale e fintzas si no at esser fàtzile, su Casteddu bi depet provare. Nicola at a dispositzione totu s'iscuadra, francu Deiola chi est iscualificadu.